Pak dek buyuang si Jaidin biala tinggi jadi yang punai memandang tarui kepungasan biar dek kandung nama nunai rasio indah nyokabakan hari batambah patang juta taman wang labuyuang Jalaidin Ari patang yatim lah pulang mengadu kabakeman O mande dangakan mola badago bana karajo wadi ambo dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi nyuantakan dapet nasi basamui gata puloyo ambo tapu ambo tangan ambo tangani lah mande mandanga katu buyuang yatim namande la berang pulo o Jaidin waang nanindak doyuang manusia nak mincacak waang si mincacak ule anak singiang waang yang rimbo buayo dari ibi waang dari ketek yuang waang digadangkan lagadang tak mambale guno disuruh si kolang bermain disuruh ke sawang bermain yuo percuma ya waang digadangkan kok tahu baso kacoiko dan piyu waang tiko kete indah mambu we aka caruiko yuang depan niati mande ndak tabado cuma sekete nak dikatukan kok ndak sanang waang tinggal di sikola Jaidin Bulia barangke waang dari siku ko nak ke Padang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya karena waang seorang doyuang iya na ambu o tumpak dek buyuang si Jaidin anak ko indah arang palawan nyoba maduang sama seorang o ayah mato badarai-darai jatuh cie jatuh ladu sadang indah ruang tak babungo kunun ko anak kayu jati nang kandung mande oleh ndak ibu kunun ko urang o di nagari padomananam o lobak lambau biak kasawi batugakan o pado di tangguang hati risau biak nagari o batinggakan ko abak jauh o dalam rimbo la bagian O nanabak sadang mari inan dan taman wang si Jaidin dalam paman wang hari la malam hari sanjo urang la makan nan Jaidin la makan pulo biala mande berang bana dimakan juo nasi mande sakaliko mae sudah makan hati lah sanang hari badarok mulanya abi juo nanindak dirantang le panjang banaka dibilang sama suit Onandem bilang buyuang Jaidin bamanuang duduk sama seorang kiro hari jam sabale malam kakaknya lalati dari sawah letak kalok kakak masuk itu
Onan adik bonsunyo lalalok pulo mande takalok nyo pandangi bakaru lalok mande kandung nyo turui mande bagulambe nyo resek puro mande kandung obat tamu kepeng seminggu sasen seminggu kepeng diambil nyo sasen nyo tinggalkan juga di mande nyo kau untuk pembali sugi pagi-pagi. Onan dia bilang dagang jahidin hari semalam malam itu turun babilang anak janjang nyo tinggalkan kampung jo hilaman. Oden etong dagang di sinan baju buruk sarawa buruk ken saruang usang nambah sandang dan bilang dagang si Jahidin nyo turui adik nyo nambon susah dan lalu norma kau bertinggalkan kondak desari di lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indah bapisa jadi bonsu rupo iko madi niatkan kakak barasaki kok lai ambo barasaki di bonsu indah balupokan ladi kok lai panjang di umur kau kok lai pai darah kau di cari kakak karantau orang tapi kok pendek umur duya kok sampai aja lulah kau yo di anak orang di si bulan tai ke pasar sadang pukul 2 di mano di arwah bajuntai di rantau kakak di basan sangarola di bonsu tinggallah dulu adik kandung Jahidin turun tengah malam turun babilang anak janjang di pandang rumah mande kandung si boga jolong basusu banda di kali urang ngantai atuk biang kasau lalapu apo katenggang dayo lantai nyolai hari bertambah malam juga dan bilang lebu yuang si Jahidin kamano rencana nak marantau ke Padang rantau ke Diadang ba itu bana masuk itu hari badaruk le malam juga kaba jalan le samo seorang kata litak talete-lete bakacang memanjek junjung kata litak talalai-lalai rupo wanggang manjalang gunung mapane inyo baranti sudah itu bajalan pulau nandem bilang dagang si Jahidin menuju daerah kota Padang ne kampung ketek tak dietong kampung gadang indah dibaco hari bertambah le abi juo sainggonyo sama so itu tibo di Solo anyolai bamanu duduk samo seorang na